Manipur lengagasi lona yadaba amasung constitution gi mayokta lingba oibana tha asigi tang taraga nipanda pangthokkodoriba Lok Sabha ki mifalda bot Thadaba Yaoroi haina Congress Legislature Party gi luchingba Kaisam Meghachandra na phungdokre magna makha taraduna haikibada Rajya Sabha gi mikal asigi notification thokpada ngairibana party sigi mire puthoknana ba hojik phobugi oina mifam pangthokpadi leitre adubu mahaki lanai gi oina di masida leple government asi unconditional oire haibasi mahak masamagna court serol ama thaba laikre masigi mathakta assembly da motion ama pukhatuna illegal amasung unconstitutional oiba government ni haina phongdokkibasu laikre MLA manga khaglaiba Congress Legislature Party gi manungda CLP gi leader amana bot Thadaba Yaoroi haina leptuna lairaga karamna party sigi maikaidagi Rajya Sabha gi member khannaba mire puthokadage haibasi yamna samamnaba wafam ama oire maki wafam asina taklibadi Rajya Sabha gi mikalasida Congress ki oina mirep thoktaba yana leire haibasini adubu Manipur Pradesh Congress Committee gi President Okram Ibobina karamba warep laurakadage haibadodi hojik fobugi oina khangbangamdre